Hnoi gorx mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie oix ziux norm video clip taux naaiv guaix YouTube daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv duqv mangc oc. Liuz aav dangh haaix dauh mienh muoz mbuo mangc liuz buatc yaauc nyei nor, meih mbuo oix zuqc nyei nor, mbuo siev zengv wuov zanc nor ปุ่ม nyeic biei caux zengv ndau wuov haaix dauh maiv gaengh subscribe nor, mbuo subscribe zengv zatv zanc nor zaux siqv. Hoz daaih yie ziux haaix norm video cuotv nor mbuo aengx duqv mangc oc. Hitv naaiv yie oix gorngv taux mv diuh ndie daaih bun mbuo muoz-doic mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv norm ndoih naaiv mbuo mangc nor se mbuo Janx heuc zoux xuyên khung oc. Heuc zoux xuyên khung nor naaiv. Se dongh mv norm naaiv se yietc norm ndie ninh la'sic henv. Naaiv a'hnoi yie mingh ndiev hei wuov, mv deix se yietc buonc mienh nyei. Ih zanc naaiv mbuo oix lorz zungv lorz maiv duqv dongh mv deix oc. Yietc buonc mienh nyei ndie se ninh mbuo zuangx daaih. Naaiv se jaa-baeqc miuc ninh mbuo zuangx daaih. Yietc buonc mienh ninh mbuo wuov biauv jaa-dingh ninh mbuo zuangx duqv dongh mv deix hnangv. Mv deix se maaih buo jaan lengh deix. Maaih buo jaan lengh deix dongh mv deix naaiv. Diuh ndie se ninh se la'sic henv, zoux duqv la'sic camv nyungc, zorc duqv camv nyungc baengc. Liuz aengx zorpc zengv dongh mv diuh, mv diuh se heuc zoux đương quy. Dongh hnangv yie zungv maaih video yie ziux nyei. Aav dangh yie ndau wuov aengx ziux camv deix dongh mv diuh, mv diuh đương quy naaiv. Dongh mv diuh se mbuo heuc zoux xuyên khung oc. Mbuo Iu-Mienh waac ninh horc ndau wuov maiv maaih. Janx-Zei waac heuc zoux xuyên khung. Dongh mv diuh se hnangv mbuo Lai Châu nor ninh mv nangc maaih camv, wuov qiex faaux wuov qiex Y Tý, Trịnh Tường, Bát Sát wuov qiex nor ninh aengx maaih camv deix. Yie zungv duqv mingh caux ganh nie mingh muoqv qiex dongh mv diuh aqv. Dongh hnangv yie zungv faaux wuov qiex wuov janx nie nyei dorngx yie ziux bun meih mbuo nor, meih mbuo zungv hiuv duqv se funx deix nor. Oc, mv diuh se yietc diuh. Yie oix gorngv daaih se dongh mv diuh naaiv zorpc zengv deix mv diuh. Mv deix i diuh se ninh se wuov yietc nyungc ndie tengx duqv mbuo mienh muoz haaix dauh gorngv mbuo nyei sin maaih yietc bung ninh mbiex nzengc. Mbuo ninh maaih yietc bung sin mbiex oc. Yietc bung sin mbiex nzengc nor se mbuo se dorh mv deix i diuh daaih mbuo nongc mbuo hopv 3 hlaax nyieqc. Yiem 2 hlaax nyieqc taux 3 hlaax nyieqc se ndau wuov ninh maaih camv mienh ninh mbuo haih ndau wuov zorc duqv longx. Naaiv se mienh gorngv mbuo gorngv se ndau wuov sin ninh mbiex wuov orqc. Deix i diuh zorpc zeiv lorqc. Aengx ziex daaih nyei yie oix gorngv taux dongh mv diuh naaiv. Mv diuh se ndau wuov đương quy se yietc diuh sâm đương quy orqc. Liuz aqv, jangx gorngv dongh mv diuh se ndau wuov mbuo mienh ziemc mienh nyei ndau wuov nhân sâm. Weic zuqc mv diuh naaiv ninh aengx gauh phát triển jiex nhân sâm guanh se ninh nyei ndau wuov jaax-zinh caux wuov nhân sâm se ninh se leih mv go, baac ndau wuov mbuo maiv nangc haih nongc hnangv. Mbuo maiv nangc haih nongc aengx caux zengv mbuo zuangx, mbuo maiv haih zuangx. Taux ih zanc nor mbuo zungv cingx daaih aengx zuoqc duqv nyungc daaih mbuo zuangx dongh mv diuh. Yie nzienx ndor, cingx yie zoux duqv deix daaih yie puix zengv ndau. Hnangv mbuo muoz-doic mangc dongh deix naaiv se ndau wuov cingx yie zoux daaih, zoux daaih puix zengv naaiv bun ninh nqaai deix daaih yie dorh mingh wuov nongc maaiz nongc dienx seix zoux nqaai. Dongh diuh naaiv se mbuo hnangv a'cangv yie bun meih mbuo mangc wuov mbuo yietc norm-norm, yietc norm-norm ndau wuov mv deix, yietc norm-norm mv deix ndau wuov ndie, mbuo dorh daaih mbuo gaatv daaih oc, mbuo hnangv deix, mbuo mienh muoz-doic mbuo hnangv deix gaatv muonc daaih. Gaatv muonc daaih meih mbuo daaih nzaaux mv zeiz ndau wuov naaiv ninh nzungh ninh guan wuov nor dorngx wuov hnangv dongh mbuo dorngx guan deix dorngx nor mbuo janx caux nzaaux yietc norm-norm nor se mbuo nzaaux maiv nzengc. Gu'nyuoz ninh maaih wuov nie lorh haaix maaih la'bieiv haaix nor se mbuo hnangv deix gaatv daaih mbuo cingx daaih nzaaux, nzaaux ziex torngx haaix zanc duqv nor mbuo cingx daaih wuov hnangv deix oc. Mbuo hnangv deix gaatv muonc daaih se mbuo dorh daaih zoux nqaai daaih. Zoux nqaai daaih se meih mbuo youc dorh daaih zorpc zengv mbuo nyei jai wuonh naaiv fai zorpc zengv orv wuonh daaih youc nyanc, ninh youc la'sic henv, ninh tengx duqv meih mbuo la'sic camv. Aengx caux zengv ndau wuov gorngv taux hnangv mbuo gorngv se ndau wuov tengx zoux ndie, zoux ndie nyei gauh, se diuh se ninh se la'sic camv. Wuov dongh hnangv yie zungv ndau wuov gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx wuov se fungc nor zungv maaih camv mienh muoz meih mbuo zungv ndau wuov hiuv duqv nyei aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx jangx caux yie dapv zengv yie aengx gorngv qiex daaih bun ndau wuov mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo haaix dauh zungv duqv hiuv duqv oc. Naaiv deix se ndau wuov heuc zoux đương quy oc. Jangx gorngv se ndau wuov mbuo mienh ziemc mienh nyei nhân sâm se dongh diuh lorqc. Dongh diuh se henv ziex, henv ziex se ndau wuov ninh se mbiev mbuo nyei nziaamv. Haaix dauh mienh muoz mbuo a'kangv oix zuqc tim nziaamv nyei, mbuo nyei nziaamv maiv gaux nor se meih mbuo gunv dorh diuh daaih, mbuo daaih da'yietv mbuo daaih ziemx diuv yietc duqv, da'nyeic mbuo daaih buov daaih hopv yietc duqv, da'faam mbuo dorh daaih zorpc zengv jai, zorpc zengv orv, mbuo dorh daaih wuonh daaih nyanc yietc duqv, wuonh daaih hopv nor wuov deix torng ninh yaac tengx duqv mbuo la'sic yaauc. Dongh diuh naaiv, diuh đương quy naaiv yie gaatv hnoi deix muonc daaih naaiv lorqc. Aengx yietc diuh naaiv aengx duqv da'nyeic aqv se ndau wuov doix taux wuov mbuo mienh sieqv mienh nyei baengc aqv. Gorngv zengv diuh se ndau wuov, jangx gorngv se ndau wuov yietc diuh nhân sâm tengx mienh sieqv mienh, aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh mbuo mienh ziepc mienh nyei nhân sâm. Doix taux ndau wuov mienh gorngv mbuo mienh sieqv mienh nyei baengc mbuo oix zuqc qiemx zuqc nongc dongh diuh nor se haaix dauh mienh muoz yungz gu'nguaaz, yungz liuz gu'nguaaz mbuo mv maaih kaqv, maiv gaengh maaih kaqv lorh haic se mbuo se dorh diuh, dorh diuh daaih, mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv fai wuonh jai nongc. Aengx caux zengv taux mbuo mienh muoz taux sin yienc lorh haic, sin yienc maiv yuonh lorh haic mbuo dorh diuh. Caux zengv mienh sieqv mienh haaix dauh butv baengc hiutv, butv baengc hiutv mbuo nongc dongh diuh naaiv yaac la'sic yaauc. Mbuo daaih buov daaih hopv caux zengv wuonh daaih yietc duqv. Caux zengv nor wuov mbuo gorngv haaix dauh nyei buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun, se mbuo dorh diuh daaih zorpc zengv a'cingx ziangh ndaangc yie bun mbuo mangc dongh wuov diuh heuc zoux xuyên khung wuov, mbuo dorh daaih buov daaih hopv naaiv yaac yaauc. Caux zengv haaix dauh gorngv nor wuov mbuo butv jorngv lauh cung aqv, ziex hnoi zungv ninh zungv maiv haih longx nor se mbuo dorh diuh daaih. Meih mbuo butv jorngv nor meih mbuo nongc 12 nqorm dongh diuh aqv, mbuo dorh daaih buov daaih hopv yietc hnoi mbuo hopv i nzunc dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv haaix dauh da'beiv mbuo caux bouc mbuo ndorpc, mba'tatv ndorpc hlaaix, ninh nziaamv, maaih nziaamv-daic, ninh maeng nzengc, ndorpc daaih maeng nzengc, ninh nziaamv-daic ninh, wuov mbuo buatc ninh hnangv deix maeng maeng nyei nor se mbuo dorh diuh daaih mbuo buov hopv, ninh yaac yaauc. Ninh caux zengv maaih yietc diuh ninh la'sic nongc zienh se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih yietc bung sin, maaih bung sin wuov yiem guaaic gorngv faaux nziec taux ga'ndiev zaux maaih yietc bung hnangv ninh mbiex ninh mbai ninh mv haih dongz mv duqv nor, meih mbuo dorh diuh caux zengv diuh xuyên khung, meih mbuo i diuh nongc fih ndongc, meih mbuo dorh daaih buov hopv i hlaax nyieqc taux buo hlaax nyieqc maaih camv mienh ninh mbuo nongc duqv horpc. Caux zengv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun nor hlaaix se ninh se yietc diuh ninh la'sic tengx. Caux zengv ndau wuov hnangv gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc hlan nyei baengc, zuqc laauh zuqc hniev nor se meih mbuo yaac dorh diuh daaih wuov nongc ninh la'sic yaauc oc. Aengx liuz ninh zuqc aengx maaih la'sic camv nyungc nor zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei aqv. Yie gorngv nyei aqv se ih hnoi naaiv yie ndau wuov mv gorngv nzengc daaih an zengv naaiv aqv. Yie bun mbuo hiuv duqv se dorh diuh se mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv yie aengx cingv taux mbuo mienh muoz-doic caux yie mangc, yie dorh zengv deix yie nzuonx mingh nongc wuov biauv norm maaiz yie daaih zoux. Se dorh zengv nzuonx aqv. Mv deix wuov hnoi yie maaiz duqv hietc ziang. Hnangv se nyei nongc dongh norm, nyei nongc dongh norm maaiz. Naaiv mbuo muoz-doic meih mbuo hnoi deix zoux daaih, zoux daaih an jienv naaiv, hnoi deix se guon za'gengh. Hnangv mbuo dorh daaih seix dongh deix đương quy seix ndie nor se meih mbuo se zuqc an wuov, mbuo gorngv naaiv nhiệt độ ninh faaux hlang deix orqc. Mbuo an taux 60 taux 70, yie an taux 70 nyei dorngx. Liuz aqv, dongh norm nor mbuo aengx zatv nziec deix. Dongh nor se gorngv mbuo zoux daaih se ninh nqaai, ninh nqaai nziec độ ẩm wuov, ninh mbuo zuqc zoux la'sic nqaai nor mbuo zuqc an aiv deix. Nor deix se gunv aengx caux zengv ndau wuov ziangh hoc, ziangh hoc se mbuo zuqc an 10 dimv. Mbuo zuqc hnoi deix an zengv naaiv 10 norm ziangh hoc. Hnoi deix lorqc. 10 norm ziangh hoc hnangv se mbuo se gunv zuov, zuov taux haaix zanc ninh ga'ganh nqaai nor se, wuov ninh ga'ganh namx zengv mingh. Hnoi deix hnangv a'ciangv yie zungv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc caux zengv yie zungv gorngv deix dien wuov, dongh norm đương quy nyei jaax-zinh tengx mbuo mienh muoz zoux ndie zoux baengc, bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv yiem naaiv YouTube aqv. Gorngv taux dauh mienh muoz-doic buatc yaac nyei nor se meih mbuo siev zengv zatv nor buoz-ndoqv nyei biei yiem ndau dorngx wuov. Caux zengv haaix dauh maiv gaengh zatv nzangc siqv nor se tengx yie subscribe zengv caux zengv tengx yie share norm video bun caux mienh muoz-doic duqv mangc. Laengz zingh camv oc. Bye.